O Goberno amplía a cobertura do Plan de Saúde Bucodental permitindo a atención especializada e de balde a rapaces de ata 14 anos, mulleres embarazadas ou enfermos de cancro na cabeza e no colo. Fai unha semana que o Ministerio de Sanidade transferiu ás comunidades autónomas 68 millóns de euros para o desenvolvemento da súa estrategia bucodental, un programa que amplía a cobertura permitindo que os nenos de ata 14 anos, mulleres embarazadas, pacientes con cancro de cabeza a colo, adultos con discapacidade intelectual e persoas con enfermidades neuromusculares reciban atención especializada gratuita nos ambulatorios. Segundo concretou o ministro de Sanidade en función, o so presuposto destinarás a mellorar a prevención, a esa ampliación dos colectivos beneficiarios, ademais de reforzar o persoal o equipamento. Fijamos los criterios en que se poden destinar esos fondos para que tienen esos fondos el destino final y como decía, por un lado es todo lo que es material fungible también todo lo que hace referencia a nuevo equipamiento, a la disposición de salas, también para personal, la contratación de personal y por lo tanto lo que tienen que hacer las comunidades autónomas también al 31 de marzo de cada año, pues es informar sobre esa planificación de la distribución de fondos y sobre todo en dónde se han hecho las inversiones. Por eso avanzaba de que todas las comunidades ya están prestando este servicio a través de los grupos que se marcaron como prioritarios y dentro de lo que era ese margen progresivo de poner en marcha este este plan. El 31 de marzo del próximo año, de 2024, tendrán que volver a pasar la relación de inversiones realizadas, así como los grupos prioritarios a los que ya están prestando el servicio. Mentre, dentro do Consello General de Dentistas, consideran positivo ese aumento de fondos para o plan de saúde bucodental, pero advirten que sigue sendo insuficiente para atender as necesidades reais da sociedade.